seperti boneka comel. Rusak. Ntar emak beliin kalau ada uang ya, Mel. Mudah-mudahan ada rejeki hari ini. Wah, kebetulan bonekanya masih bagus buat si Comel. Hei, pencuri! Ampun, Pak, saya tidak mencuri. Hei, berhenti! Apa yang kamu lakukan? Saya nggak mencuri, Pak. Ibu ini nggak bersalah. Hei botak, kamu telah berbuat jahat. Mel, ini boneka buat kamu. Asik, makasih ya, Mak. Kok muka Mak bonyok? Nggak apa-apa, Mel. Tadi emak jatuh. Ya Allah,